Hallo, grüßt euch. Ich muss mich, glaub ich, entschuldigen für gestern, für die Folge. Die hat abrupt aufgehört. Anscheinend hab ich nicht gemerkt, dass die Aufnahme einfach nimmer weitergegangen ist. Anscheinend auf meinen Knopf gekommen. Was ist denn das? Ah, jetzt. Ein bissel leiser kann man machen. Aber noch ein bissel. Ganz. Ah, macht ma mir mal. Ah, macht mir einfach ganz laut. So, jetzt. Ja, gestern die Folge ist einfach abrupt aufgehört, weil, keine Ahnung, ich hab auf den Knopf gedrückt, anscheinend irgendwie hingekommen. Ich glaub, dass mein Telefon gelitten hat oder so. Und dann hab ich voll verpeilt, dass ich wieder anschalt. Ja, ich hab eigentlich eh nimmer viel gemacht. Ich bin dann bloß noch auf, hab noch, glaub ich, zwei Eisen oder so abgebaut, hab das dann da eingeräumt und das gehört eigentlich alles weg. Braucht man so Müllkisten. Wir haben eh, glaub ich, gar kein Holz mehr. Schaut nicht so aus. Ist auch keins. Ja, Holz haben wir jetzt keins mehr. Essen kann man uns noch, oder? Aus dem Rucksack. Ja, mal die Horber. Ja, was war heut los? Erstens, heut ist gar kein Stream gewesen. Also ich stream grad im Moment nicht. Der Grund dafür ist, heut hat sich mein Auto denkt, ich tu einfach mal rumspacken und lass mal meine Schürzenfahndel fallen. Beziehungsweise den Unterbodenschutz. Bin halt in der Arbeit gewesen. Auf Nacht, Spätschicht gehabt und bin dann wollt heimfahren, mehr oder weniger. Dann wollt ich losfahren. Auf einmal hör ich, wie's kracht vorn. Denk mir so, ja, okay, schauen wir mal nach. Ausgestiegen, vorn hingeschaut, vorn von der Frontschürzen einfach mal der Unterboden, also beziehungsweise der Spritzschutz für den Motor, einfach mal so runnerbladelt, mehr oder weniger, und nach vorn gestülpt so ein bissel. Ist jetzt schon am Wochenende schon gewesen, wo ich daheim war. Aber da hab ich's damit eigentlich hingehaut. Und ich hab vor einer Zeit mal einen kleinen Auffahrunfall gehabt. Seitdem hab ich das noch nicht richtig hergerichtet und durch das anscheinend ist es unten irgendwie kaputt gegangen oder so, keine Ahnung. Und jetzt denkt sich mein Auto die ganze Zeit irgendwas, das kaputt geht. Morgen muss ich, Ding, morgen, mein Auspuff ist auch kaputt gegangen, super, juhu. Also Wochenende wird dann wieder was anderes noch hergerichtet. Die Frontschürzen hab ich heut hergerichtet und aus dem Grund ist heut kein Stream gewesen. Beziehungsweise jetzt kein Stream. Dafür ist dann morgen, oder nein, wart, wahrscheinlich die Woche gar nicht, gar kein Stream. Was ist denn jetzt die ganze für Musik heute? Das gibt's ja nicht. Ist wahrscheinlich die Woche gar kein Stream, weil morgen kann ich nicht, und am Freitag ist immer schlecht, weil ich da sowieso gar nicht spiel dann. Weil da meistens meine Freundin bei mir ist. Und da mag ich dann auch nicht spielen. Ich möcht einfach Wochenende und ja, und nein, das mag ich einfach nicht. Da mag ich dann nicht auch noch aufnehmen, weil ist sowieso egal. Ich mach das ja zum Spaß und weil ich Spaß dran hab und weil ich dann sowieso spiel, wenn ich aufnehm. Aber wenn ich jetzt extra schon Ding mach, ich muss da mal was hermachen, weil sonst find ich dann nimmer zurück. Mich immer, jetzt, gestern bin ich fast nimmer zurückgekommen. Den können wir abbauen. Macht man nur drei her, da ist noch eine Werkbank. Weil irgendwie ist zurzeit einfach alles kaputt. Geht alles kaputt zurzeit. Bin mal gespannt, wie lange das noch so weitergeht. Ja, wie gesagt, eigentlich wollt ich heut streamen, aber hat sich dann mein Auto denkt einfach so, ja, du machst jetzt erstmal das. Ah, da ist das. Interessant, interessant. So, dann müssen wir das mal Fackeln hängen. So, die Kohle nemmer mit. Die Mama braucht ma eigentlich net. Aber nemmer mit. Uff alle Fälle kummt zur Zeit immer bloß irgendwas mit em Auto. Un die, wo selber Auto haben, die werren wissen, wie toll das is. Ganz toll, wenn's dann aus Ding, vor allem wenn's du in der Lehr bist oder so. Das is ganz toll. Vor allem musst immer Geld uff der Seit haben als Lehrling. Beziehungsweise Azubi. So heißt das ja jetzt. Da is noch Eisen. Ja, was möcht ma denn jetzt noch mache in der nächsten Zeit? Ich tät am liebsten so bald wie möglich wieder außerkomme aus der Höhle. Heit is die Folge für Donnerstag. Ja, ich denk mal jetzt, morgen werd die letzte Folge aufnehme. Also Freitag werd ma die letzte Folge in der Höhle sei erstmal. Weil ich wollt ja eigentlich streamen. Vielleicht tu ich einfach noch e bissel offscreen, e bissel Kohle oder Eisen farmen. Aber eigentlich zwei Stacks oder drei Stacks glangen erstmal. So viel braucht ma eigentlich eh gar net zur Zeit. Obwohl, ja, is egal. Un wenn, dann müssen ma halt mal wieder ääni mache. Un dann net so langer Abstand. Hab ich Monster? Ja. Das hab ich schon gemeint. Das war's jetzt gewesen. Ganze Tour gegangen, mal Quatsch, bla bla. Aber ich vergessen, dass ma Monster schalt. War wieder top gewesen, Half-Life. Super, super Half-Life, super. Super. Boah, hey. Apropos super. Mir regen immer die Leit so fei auf. Die, wo sich immer beschweren und beschweren und beschweren. Kennst du das? Wenn sich Leit nur beschweren können und nie einmal irgendwas, was Positives sagen können. Den ganzen Tag bloß beschweren. Boah, ey. Bin ich jeden Tag so froh, wenn ich daheim bin. Einfach mal mehr Ruhe haben. Kein Stress wegen irgendwas. Echt. Aber die Chefs einfach, das is manchmal echt schlimm. Obwohl ich sagen muss, früher, in meiner ersten Ausbildung, da hab ich noch en schlimmeren Chef gehabt. Der war so richtig behindert. Na, nee, war jetzt net behindert, aber der war einfach ein Arsch. Anders kann man das net sagen. Das tät, glaub ich, jeder sagen. Aber ich glaub fast, dass das bei jedem so is am Anfang, dass du einfach en scheiß Chef hast. Mein Gott. Außer du kennst ihn schon seit 1000 Jahren, weißt, und dann voll beste Freund, so, oh, sauf ma ewe. Genau. Das möcht ich jetzt aber auch net. Also, das Best Friend mit meinem Chef auch. Ich glaub, da haben wir mal, gestern haben wir da runnergegangen. Ich weiß bloß nicht, ob wir da irgendwas übersehen. Links fackelt das obi, genau. Ah ja, da waren wir. Da waren wir. Da haben wir nimmer weitergegangen. Da müssen wir vierer. Ja, wo bist denn du schon wieder hergekommen? Wie kann denn der wo runnerhupfen, wenn der... Ah, wo spawnen denn die? Sagt es mal. Ich versteh das net. Da spawnt Zeug, wo gar nix spawnen kann. Da drüben tät ich's ja verstehen, aber... Also, ich war... Ding. Oder vielleicht von da? Ah, mach mein Ding aus. Ach, nicht für jedes Objekt, weil dann seh ich nicht mehr, wo ausgeleuchtet is. Da machen wir mal kurz zu. Da war irgendwo Eisen. Eisen, Eisen, Eisen. Ja. Chefs. Wenn man da zustimmen kann, könnt ihr es ja mal in die Kommentare reinschreiben, ob ihr das genauso empfindet. Aber was is da meins? Die Erfahrung, was ich bis jetzt gemacht hab, Dass er meistens erst mal en arschigen Chef hat. Wo bin ich denn jetzt? Ach, da bin ich jetzt wieder. Ach, cool. Bin jetzt bei der Schlucht. Glaub was, gell? Ja. Haha. Bin ich wieder bei der Schlucht. Der hat da noch Fackeln, hier hab ich noch Fackeln. Oh, jetzt geht mir wieder alles aus. Hätt mehr Holz mitnehmen müssen. Viel mehr. Aus welchem Grund hab ich das Gefühl, ich bin da am Ende von der Schlucht? Tatsach. Bin einfach da runnergegangen jetzt. Ah, super. Super. Bin der Beste. Bin der beste Minecraft-Spieler EU West. Da stimmt mir, glaub ich, jeder zu, oder? Hey, das is doch voll übertrieben. Wenn das so is. Das leicht doch so genauso. Da. Das is viel angenehmer. Da vorne is ein Enderman. Jo. Ich hab nicht mehr Rüstung. Seit wann haben die rote Augen? Frage, was hab ich da noch? Rucksackrekord? Nein. Die greift uns aber eh nicht an nochmal. Hörner bloß. Ich hoff, dass jetzt da nix anderes runnerkommt. Da nirgends. Das war echt kacke jetzt. Du, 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 ich tu gar nix. Ich weiß gar nicht, was du hast. Schon wieder weg. Das nehmen wir noch mit. Hab ich noch Eisenspitzhacke? Schaut nicht so aus. Ah, ich hab mal wieder quick gemacht. Ich Gescheitling, ich. Ja, Diamanten wären noch schön. Das ma brauchen. Redstone. Ja. Das hab ich schon gar nicht mehr gedacht. Wir brauchen Redstone für unseren Kompass, für den Atlas. Yes. Gut, dass ich's gefunden hab jetzt. Vielleicht findet man gleich noch Diamanten. Aber nein, ich sag jetzt mal nicht, dass wir finden. Oh, Redstone. Natürlich. Hallo? Da is aber echt wenig Zeug unten in der Schlucht. Nur mal so nebenbei. Da hab ich echt schon bessere Schluchten gesehen. Eh klar, dass du da drüber fallst. Und ich mir da jetzt noch weh tu. Oh, da is noch mehr. Okay, müssen wir nicht aufmachen. So, da, mei. Geh wieder einfach bloß in die Schlucht runter, weil da is ja nix, gell. Bin wieder so gierig halt. Etwas. War ich da schon? Schaut net so aus. Und das nemme mer mit. Ich hab mir überlegt, ob ich vielleicht, ich hab, glaub ich, bei dem neue Projekt vom Ungespielt und so. Die haben da en Mod drin, da wo's da, glaub ich, anzeigt, die fette Spitzhacke und so noch hat an Schlägen. Die hätt ich gern. Wenn das irgendeiner weiß, kann mer das mal einschreiben, weil ich hab echt net so viel Zeit, dass ich das dann auch noch, ich schau mir das zwar an, aber ich komm dann meistens gar net dazu, dass irgendwie, wenn ich sag, oh, das war ganz cool, das war ganz cool, dass ich dann sag, ja, das such ich mir jetzt aus, was das sein soll. Ich komm meistens bloß zum Anschauen. Nee, das lassen wir jetzt mal. Bevor wir jetzt ein Eisen finden, da ist ein Eisen. Ich glaub, ich find nie wieder zurück. Super. Jetzt müssen wir zur nächsten Werkbank. So, da ist dies. Also, von wo sind wir jetzt gekommen? Ich weiß, dass wir den so gesehen haben, so leicht. Aber, hä? Bin ich irgendwie doof? Ah, dort. Ich bin doof. Ich weiß schon. So. War ich da jetzt schon? Schaut so aus. Immer so, dass das rechts ist. Da geht's auf alle schon mal weiter. So, dann dort. Da ist die Schlucht. Da. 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 Da bin ich zum Beispiel vorher nicht mehr. Was, da bin ich einergangen und ich geh da eiskalt vorbei so. Oh Mann, ey. Wieso ist überhaupt da an der Seite Fackeln? Das versteh ich sowieso nicht, wenn ich da einen Aufgang markiert hab. Hä? Das ist ja der falsche, oder? Obwohl, nein, das ist der, wo da aufgeht. Da ist auch noch. Hey, ich bin jetzt schon wieder da, wo ich gestern noch gar nicht weitergekommen bin. Da geht's doch nirgends hin, oder? Ja, das ist da, wo's nirgends hingeht. Ich hab's gewusst. Ich hab's gewusst. Ich find dann schon wieder nicht zurück jetzt. Geht's dann da? Da kann's weitergehen. Ich glaub, da bin ich gestern gegangen. Da ist das. Da ist die Werkbank. Jawohl, die müssen wir uns mitnehmen. Oh, meine Finger. Oh, da kommt man noch anders rauf. Soweit ich das noch weiß. Da geht das viel schneller, wir müssen uns den Weg merken. Ah nein, da geht's nicht runter. Okay, nicht merken, wieder löschen, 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 löschen. Das ist nicht runtergegangen. Aber irgendwas ist nur runtergegangen, das weiß ich noch. Da ist bloß das Ding, da hab ich jetzt nicht unbedingt aufgeräumt. Oh, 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 gut, dass ich gemerkt. Puh, jetzt sind wir fast verreckt. So, jetzt haben wir wieder einen Platzreicher. Den wir da mal kurz neu sortieren. Warum? Was? Warum tut's das? Sagt es mir das? Das versteh ich nicht. Ich muss jetzt kurz mal was einstellen. Bist du irgendwie dumm oder so? Muss ich jetzt ernsthaft per Hand da eiraume? So. Jetzt hammer da, dann is, glaab ich, da wieder. Is jetzt da owe gange? Boah, hey, ich hass des. Ich nemm jetzt mei Schwert in die Hand. Da hammer uff alle Fälle weitergange. Ah, genau. Jetzt. Die müsse mer fast steh lasse, gell? Sonst findt mer, glaab ich, nie wieder zurück. Pep. Jetzt hab ich des Eisen im Rucksack. Des tun mer mol uff für des. Die Pilze kann mer im Prinzip wegschmeiße. So viel Zeig, was mer weghaue kann. Ah, des is bloß die Schlucht da. So, da vorn wollt ich noch Eisen. Da war mer beim Eisen abbaue. Irgendwo da. Da owe war ich da schon. Hab ich noch irgendwas gehabt, was ich noch net abbaut hab? Geht denn da hin? Ach ja, stimmt, da war des. Cool. Ums Eck von dem Ding da war des. Jetzt hammer des noch da rein. Genau, passt. So war des. So, da is jetzt mol nix. Kohle da nemme mer mit. Bringt Experienz. Ja, was wollt ich eigentlich noch verzähle? Ich hab mer überlegt, dass mer vielleicht bei die Veidel des Haus dann, wieso geh ich jetzt net um? Des Haus dann zum Bauernhaus umdrehen, des wo's jetzt is, des wo dann für die Veidel is und dass ich dann mer eventuell irgendwann die NPC-Mod haben und dann da an Bauern einesetze, der wo mehr oder weniger die Felder da bewirtschaft. Ich glaab jetzt net, dass mer denen so e Aufgab zuteile kann, weil des war richtig Hammer. Wenn des gange wär, dann is jetzt ja gar nix mehr da. Dann kannst du herstehn und den ganzen Tag alles eifarmen lasse. So, wie is jetzt da hingange, wo ich vorher war? Die Schwammerl. Jetzt hammer da. Genau. So, dann hammer da uff. Wieso tut's mer eigentlich da? Die muss ich jetzt echt mol die Fackeln weg da, weil jedes Mol renn ich da einer, obwohl des überhaupt net stimmt. Des is für die Irreleitung. Aber doch, doch stimmt's ja mehr oder weniger. Ah. Wo tu ich die jetzt hin? Da war noch Eisen, was ich net mitgenomme hab. Des braucht mer schon. So reich an Eisen sin mer noch net, dass mer des alles bicke lasse kenne da. Des weg. Upp. Gut. Hä, 25 Minuten. Des hätt ich jetzt gar net gedacht, hey, des is jetzt so schnell vergange. Ja. Ich mach das jetzt eh eigentlich völlig uncut dann glei, weil's eh wurscht is. Ich hätt die glei einfach angefangen. Muss ich nix rendern. Ich werd jetzt noch a bissel weiter farmen. Wenn ich da wieder außifind. Aber das kann eigentlich jetzt egal sein, ich muss jetzt halt eigentlich net wieder zurücksuchen. Weil ich bin jetzt eh noch a bissel unten. Und vielleicht find ich ja noch irgendwas. Und wenn das so is, dann schalt ich eich nochmal dazu. Also dann, bis morgen. Schönen Tag noch. Also, pfiat eich. Tschüss. Servus. Und es is Freitag. Bald. Morgen. Besseres gibt's gar net. Es is schon Donnerstag. Die Woch is schon wieder vergangen wie nix. Aber jetzt aber. Ciao.